Obe namakwani kwandetera. Eh, Obe bwairire. namakwani mbuya mono. Bwairire. Mbuya ande. Igo bono tokonki moino aria after edaraja eye matari. Noche buna nde iga, Eh. ntige buna nde. Inki? Ne, yaani nakori, buna nde iga nsiegete egasi, nsiegete tiga ng'ende ndare ntigaye buna nde. Aki etareka nonya saa nane, eike nonya saa kumi rende ogosieka. Ai narorire oo namanene, ntigaye buna Aki nde. ng'iki moino aria ntamboke igo ntamboke igo, igo tari igo, aki nkonye omwana oye bwanchana tete komoikia ase tata omwabo moino. Ntigaye buna nde iga ai naetire namanene, Ah, ntigaye. abanto nkoyaetera bare lakini ng'iki aye moino aria gaki, togwancha kwao gaki ndore amabera, rora rilaika ria Nyasaye amabera. Tochaka kombeka ndore amabe, ntigaye ng'ende ndare. Aki, tari inche, inche notandora, rora rilaika ria Nyasaye. Yaani, tigaye ng'ende, tigaye ng'ende. Aya gaki, nsuke yaani moino nsoka, nogokanera. Aye, tigaye ng'ende Aki oyonde, bono inki naende okobera iga? Tiga gotumia omwana kombeka, aye na ai notamaeti aye nete ere moino aa. Ntigaye ng'ende ndare, ntimokie obongo, Bono, ntigaye. pole, tang'ani inche nakogoetie. Niki moino aki aye? Nsuki aki moino aria bono aki omwana ngochaka are korera nchera kera ase akorera gaki naende akaberera nkarora. Nsuki aye Iga arwarete? moika ee ntete komoira ase tata omwabo ang'e Saba chibesa kwabiarete. Twende. Asante. Obe. Tokobon- Tokondetera emechando bono mambia naende aye naye tore namaya. Bono egento ogokora, Okonya omogochia. Inki okoboria amaswali? Kora mbwatera omwana edakika, ndete egento korwa. Tokoenda nere. Ah, inki ekebe? Bono otembwate na ndende ng'irane bwango. Okore okominyoka. Edakika eyemo bwate. Lakini eh, nkoenda nere nkomete buya ikore kwende. Tindeti onki bono kwankire maate. Aro lakini tiambwate omwana omete no muramo ogotama. Ntaberete ntarakana. Kora kora bwango toroche akamura akanyirire okominyoka bwango sana. Edakika eyemo yoka. Goika nse. Ngochandare. Yaya omwana aigwete bobe takorera. Abarende onye noyono oinge mbuya yenkoba. Buna okong'a omwana nonya inche ntaranyora. Otanyora oyo okorigia egento kiao onyore. Edakika eyemo naende. Minyoka! Omwana oo arire okong'akana emi. Aki bono bono edakika eyemo nagotebi. Bwango, konange koiranire. Omwana oyo batagete kombiaria mapema. Omwana nakaya kare. Metembure nkonya komenta ere bwana. Oyo Aye, shh, aye. Kora bwango. Omwana otari gotwera. Bono naki nkobeka naende ne riburi ngai bono natereke buna akaburi gotweru kare karware mbekerwe eki. Kevo! Ah! Inche inche nkonye inche. Ke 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 ke. Kora bwango mwana ngoturwa ari bwana kora bwango. Aye tata. Kora bwango. Ebiagosambire. Ah, tiga amang'ana amange aya ata gaki mwana ngoturwa are mobwate ngo ndabe kakaburi aka. Abuyu buyu. Ah, tiga amang'ana ama mbwatera akamwana akambeke riburi ngoturwa. Noyone. Nkorwara kare. Naigwere mama. Ata mwana abakoria omoiseke gete moino aria. Ata tiga goseka obono tiga goseka te. Eh, babogori mama omwabo. Onteiri ng'a anche gose ng'a gochi korora gochia, omonto ochire rata obeire ense engima tindi moroche. Aye mama omwabo. Ata gaki tiga gokora eche. Mama omwabo. Nkogera orarire ata tiga gokora eke tiga kuoga. Omomura gose omoiseke? Timanyeti. Tomaeti yaa omwana ogo yaa. Yaani Eriburure nkonya kobeka. Kora bwango bwana tiga gosekera oborwaire. Aa borwaire saa ngapi na nusu ke? Ng'o oborwaire? Orwaire gento ki? Aye buna origereretie iga. Nagotometi ochie konya gosioma siomeria ebinto biaba. Aye buna origereretie. Omwana oyo oringete ebigoti nkong'enta ore. Ke? Ata kai bono oyo age. Aye mama omwabo. Monsiomeri ngose naye korwa igoro agotaka Riburi nkobe gose mama omwabo gose. Beka omwana tarwara mbekerwe ekina. Kora bwango bono. Barende onchandire naye gocha gonsekereria amatanga. Kegefo. Mareta akefo ntwatebiwu na amabe. Aya tiga amang'ana amange mwantari one natigerwe ne ecustomer. Naende namwa elift Customer, namwa. elift ng'aki okoa omonto obwate omwana elift ya mokamanyaine ya korwa chinsemo ching'ao. Egwacha egocha egonsekerera. Eh eh, inche nebinto biane narenge nakonyora kobwata omwana. Kora bwango mwana ngoturwa are bwana, kora bwango. Igo ara bwango. Ati agonseka. Ah, natigire. Yagonsekerera naende ochire omochando ore. Enchera omwana oyo ategerere Ogoeta gontebia naki ekoba, nong'wabo arabaterana ng'a inkoira omwana one atari one. Ah, Ngotebi. Kora bwo. Enchera omwana oyo ategererete Yeka. okororokana naye okare iso ya mwana togotigera omwana Ata aki murane omosani one ogoeta goti naki ngokora omwana one naende gochaka kogonsekerera. Ah, Ngwachete gonsaba advice kero kwengonya gosioma sioma igoro. Mwana otari one, aye otenene emioro ene yane. Origereria emioro ene yane. Ya, nyarigereria aye buya, naya naya bori. Oyo gwateba ogenda gochia ng'ai ase? Yaye genda gochia mabata namoganyire tari gocha. Ah. Aya ya gwakorire buya ntotagete egesaku kiago yagaa keratochande emiaka ene korwa motwe ake. Tiga gocha gonsekereria gento getari kiane. Ah, bono ntomanyete magoso tari ane ase kwarusia omwana inche narenge oo. Bono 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 akamoiseke aka agatemu karia kago karacha nse abwo ninki oramoerese? Nki oramoerese? Ata gaki nko Eh, karatiga. nsiomeria gose noare rogoro ata gaki monsiomerie ngo. Naki bono gochia kogora ebita bia abanto. Bono egachire gocha ata namoganyire gaki chinsa ibere nkoera chikari. Gochia mwang'o nkoenda ndoche egari kere isiko gari. Yano inche timanyeti abwo omwang'o bono iga ateneni iga iga obe bwekane nachi nande konyora nakane tindi gokora gasi eye Esese nere ma- yandi Esese nere ma- timanyeti. Omanyete okong'ogerera, orete ngokonye. Nsiomeria nsiomeria Tindi gokora binto ebi. Kwanza. Nsiomeria bwana gaki tiga gosoria nsiomeria. Ng'a ng'a ng'a. Abuju buju. Nsiomeria gaki yao sima omwao naye Abuju. gochiga abwo. Nakonyora naende omoyo ong'angire tinkore egasi. Naende nonya nekoiga omanyete naitorogora aria. Karansiorora nore, karansiorora naye. Yaya inche keria aye monsiomerie ingo. Omwabo nabo abwate kwende Arsenal ere buya. Eh? Arsenal yaye nengiya okorora omonto obwate Arsenal neki? Eh, enene iga okomora morangeri. Gose nabo okomoimokia omong'use gocha. Aye egari ndochire orare. Taiyo, so, di, soaye goti nabo arabe abwo. Ata aka yaye, bono naki ngocha nakora. Bono, otebe ng'ende kogora gari. Gaki ngende aye. Gasi taiyo okora kwansa embura eye yature. Nimbwate sana ogana bakotira. Isana ya oroche insaire isana ya. Yagwakonya omosani. Kora ebinto biragokonye anche narengo. Nonga inkoira oyo. Nayanioke nitoke. Ya konya ya. Ong'akere esimi gokonyora mama omwabo. Abasani bane nabo banga chisuguri gete. Omonto agokonyera iga abendokanetie amagoro gochia omonto. Kebo. Kebo ya. Aye mbosa. Aye ne esimba ya. Konya okorekania amagoro gochia abwo otakonye Aye ne monto. esimba ya. Abaria nakamwana akaya, buna ntaranyora akane. Bono oyo oyo ere mpaka ang'akane, tagonkori bibe ebi. Aye nomwana omong'aini. Bono oyo kai agenda gose bono. Amabere nare ndagobeka mwana aka kanywe karare. Gatokoreti na karokwo nkari korara. Rara. Rara. Ah, akamura akambuya gasirire gose bono naende ndaira ngeburie gati. Bono achandekire iga ni wabiarite kare. Aniletea nini? Nenda. Toka, chukua. Eh, eh, bwana mwana uko. Ai, kai. Awatikero mwana, tabiara. Ai, eh, kai. Nenda. Ai, eh, ai mwana. Bwana kwa biari. Ai. Ai, eh, ai, eh. Eh. Boss, boss. Bo. Bo. Bo, bo, boss. Kama. Mtoto wa nani? Unanijua? Umekuja na nani hapa? Atuli ah? Madam Gad, unanijua mimi? Ah, ah, nijibu, unanijua? Amesema nini? Eh, we, kijana, hizi michezo una huyu mtoto si wangu, unasikia? Unajua kijana wa pikipiki ufikiri wewe. Umeniona mahali mimi? Chukua tu huyu. Boss, Fikiri bana. kama ulifanya kazi chukua mtoi. Fanya kazi. Eh. Wapi ulikuwa hiyo siku? Usikatae Ulikuwa? wako boss, chukua mtoi. Boss. Sasa wonga inkoira kamwana aka. Makire tukeri byaka babuve. Ayibona ngochakira. Go. Yegagenda. Ayibona kikwanche toka iboru.